le Paulo ƒe agbalẽ gbãtɔ si woŋlɔ ɖo ɖe Korintotɔwo, ta ewolia, tso kpukpui wuiadelia va se ɖe wuiadrelia dzi, eye woɖe etɔ̃lia le Kristo ƒe Nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene, ta adelia, tso kpukpui blatɔ̃ vɔ ɖekɛlia va se ɖe blatɔ̃ vɔ enyilia dzi. Nyati si ƒo ƒu mawunya etɔ̃ siawoe nye, Ɖu agbebolo la kple xɔse, ekema nànɔ agbe. Ɖu agbebolo la kple xɔse, ekem nànɔ agbe. Míebia toɖoɖo nyui na mia dometɔ ɖesiaɖe. nu kple lɔlɔ̃ si nu metsina gbeɖe o. Amen. Míaxɔ ɖe edzi kple ha blaeve-vɔ-ɖekɛlia ƒe kpukpui gbãtɔ, evelia kple etɔ̃lia. Ha blaeve-vɔ-ɖekɛlia ƒe kpukpui gbãtɔ, evelia kple etɔ̃lia. Eme na wole gbɔgblɔm na mí be, Aƒetɔ, èlɔ̃m xoxo hafi kekeli do. Ɖe wò xexeme nyo si nènya la wɔ la dzi hafi ɣe ƒe keklẽ naklẽ ɖe nuwo keŋ dzi. Ha blaeve-vɔ-ɖekɛlia ƒe kpukpui gbãtɔ, evelia kple etɔ̃lia. Mikafu Yehowa! Enyo be woadzi ha akafu mía Mawu la, elabe amenuvela wònye, eye kafukafuha dze nɛ. Yehowa gbugbɔ Yerusalem dua le tsotsom, ele Israel ƒe aboyomewo kplɔm gbɔe. Eda gbe le ame siwo ƒe lãme gbã la ŋu, eye wòbla woƒe aɖuwo. Eyae ɖo ɣletiviwo ƒe xexlẽ anyi, eye wòtsɔ ŋkɔ na wo katã. Yehowae nye gã, eƒe ŋusẽ tri akɔ, womate ŋu ase egɔme akpɔ o. Yehowa kɔa ame siwo bɔbɔ ɖe anyi la ɖe dzi. Etsɔa ame vɔ̃ɖiwo ƒua gbe ɖe ke me. Midzi akpedaha na Yehowa. Miƒo kasaŋku dzi havivi na mía Mawu la. Amen. Míaxɔ ɖe edzi kple ha alafa ene blaatɔ̃ vɔ atɔ̃lia ƒe kpukpui gbãtɔ, evelia kple etɔ̃lia. Nye luʋɔ kafu Yehowa, nu sia nu si le menye la, nekafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la zi ale si mele agbe. Ha bla alafa ene blaatɔ̃ vɔ atɔ̃lia ƒe kpukpui etɔ̃awo. vɔ megbe míadzi ha blanyi la ƒe kpukpui gbãtɔ. Mina míase Mawu ƒe sewo. Minɔ hadede me kplim, ne nye hã mawɔ ɖeka kpli mi. Ale si alɔ ɖeɖe mate ŋu atse ku le eɖokui si o, negbe ɖe wòle waintia ŋu la, nenema miawo hã miate ŋu atse ku o, negbe ɖe miewɔ ɖeka kplim. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo, esi míese Mawu ƒe seawo la, mí katã si nu míewɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu ŋuti. Míewɔe ɖe mía nɔviwo ŋuti le nuƒoƒo kple nuwɔna gɔ̃ hã me. Esia ve mí katã vevie ŋutɔ, eya ta mide mo to ne míaʋu míaƒe dzidadawo me na míaƒe Mawu. Le esiawo megbe la, míadi ha blanyi vɔa etɔ̃lia ƒe kpukpui gbãtɔwo. Mide mo to ne míaʋu míaƒe dzidadawo me na míaƒe Wɔla. Ele klalo bena yeatsɔ ake mí. Menyae be mewɔ nu vɔ̃ ɖe ŋuwò. Nyemeɣla nye nu vɔ̃ɖi wɔwɔ la o. Megblɔ be, Meʋu nye dzidadawo me na Yehowa. Tete metsɔ nu vɔ̃ siwo mewɔ la ƒe fɔɖiɖi la kem. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃wo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Esi mí katã míede dzesi míaƒe vodadawo eye míebu eme la, míaƒe Wɔla ɖeka la lɔ̃ be yeatsɔ ake mí. Esi wòtsɔ ke mí taa, Mise amenuvenya siwo ʋuʋu tso eƒe nu me la ɖa. Le amenuvenyawo sese vɔ megbea, míadzi ha blaadre vɔ atɔ̃lia ƒe kpukpui eveawo kple aseyetsotso. Mise amenuvenya tso Yehowa ƒe nu me la ɖa. Elabe Mawu lɔ̃ xexea me ale gbegbe be wòtsɔ Via ɖeka hoo la na, be ame sia ame si xɔ edzi se la, nagatsrɔ̃ o, ke boŋ wòakpɔ agbe mavɔ. Amen. Hadzihawo ana. Amen. Míedakpena nɔvinyewo, lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Mina míase egbe kɔsia masa blaeve vɔ evelia le ƒe akpe eve blaeve vɔ atɔ̃lia me ƒe gbeƒãɖenyawo. Egbe kɔsia nye kɔsia evelia le Pentekoste megbe eye wònye Trinitate kɔsia gbãtɔ. Enyati si ke le mawunya etɔ̃wo ƒo ƒu le ŋkekea dzie nye Ɖu agbebolo la kple xɔse, ekem nànɔ agbe. Ɖu agbebolo la kple xɔse, ekem nànɔ agbe. Míele kɔsiɖa ya ƒe nyuie dzi na miawo ŋutɔwo kple miaƒe ƒometɔwo le kpuiƒe kple didiƒe siaa le mía Aƒetɔ kple Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Kɔsia si va yi ƒe nukpɔkpɔ le ga gome. Agbalẽ kotoku yiwo ke míeƒo ƒu le Fransegbe subɔsubɔ me nye franc akpe alafa atɔ̃ blaatɔ̃ vɔ asieke, alafa ɖeka blaatɔ̃, 559 150. Ʋegbe subɔsubɔ nye 710 325 franc akpe alafa adre ewo kple alafa etɔ̃ blaeve vɔ atɔ̃. Kema ewoa katã woƒo ƒu agbalẽ kotokuwo wɔ miliɔn ɖeka franc akpe alafa eve blaade vɔ asieke alafa ene bla adre vɔ atɔ̃, un million deux cent soixante-neuf mille quatre cent soixante-quinze francs. Ne míetsɔ ewolia kple akpedadawo kpea, ewɔ miliɔn ɖeka kple akpe alafa adre blaenyi-vɔ-eve kple alafa atɔ̃, un million sept cent quatre-vingt-deux mille cinq cents francs. Míele akpe tso dzime ke dam na mi ɖe miaƒe agbagbadzedzewo ta. Mawu agayra ɖe miaƒe dɔwo dzi. Le yi míedze gɔme be míaƒo ƒu na mí hena míaƒe dɔ yi ke nyi gbedoxɔ dɔ dzi yia, Aƒetɔ ŋutɔ ƒe dɔ ye akpɔ yayra ɖe miaƒe teƒe yiwo katã mieyina va yi dina gbe sia gbe nuɖuɖu be geɖe nati mia si eye miate ava míatu Mawu ƒe aƒe lae to. Via Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbe ŋkekea, mía nɔviwo le mía dome, ame siwo nye Voix d'Or des Cantiques, ame yiwo ke le asi trɔm le wo ŋutia be wɔna nɔ eme vam ƒe sia ƒea. Egbea wotia agbeti nyanyuihamea be yewoanɔ mía gbɔ. Ke ma míatsɔ gbe na wo ne enya yi le wo sia woagblɔe na mí. Le eyime ke wogale dodo ge ayi hamenɔƒe bubuwo me ta, míaɖe mɔ be woagblɔ nya míase ke ma míayi gbeƒãɖeɖewo dzi. Ɛ̃, woadɔ ɖe kati ƒe ŋgɔnɔlawo, míetsɔ gbe na mi. Míti atɔ ke ma miatsɔ miaƒe gbedeasia na mí. Akpe. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Abe ale si osɔfo gblɔe enea, woa le afi nye ame dɔdɔ le mía me, míawo hã mí le woa dome. Quatrième édition de Voix de l'Atlantique eye woɖawɔ kpekpea me. Eya ta mía dome wova gblɔ nu siwo ku ɖe eŋutia na mí eye matsɔ gbe na mía kplɔla. Míele ɖeka, míele ɖeka, mía katã míele ɖeka. Abe ale yi amewo nam xoxo eye amewo menya mɔawo yɔna be Maurice ata le megbe. Eye le Voix de l'Atlantique metsɔ ƒe kplɔ egbea kɔ. Eye abe ale yi miawo Ziti hamea, Abeti hamea, woawoe nye ame yiwo to woadɔ mewɔna ya to me. Eye míle dzi ƒe naɖewoe nye esi, eye míle hlɔ̃hlɔ̃m kpli. Yi dzi na zi eve sɔŋ alo zi etɔ̃. Zi eve sɔŋ eye mi dzi na eye mi ŋute xɔ ekula tututu o, eye míegale egɔme tɔm to egbea me be eya ne yeanyɔ la, menye ame yiwo sẽ ŋua, mína consacre be menye ame yiwo sẽ ŋu hafi nakpɔ ekula xɔ o. Ame yiwo tɔ boŋ wova wokpe ɖe yewo ŋu nya naneke oa, woɖena woa ɖokuiwo ne nufiafia eye nu yiwo wofia wo la, wova zuna kulaxɔlawo. Ekema mise egɔme kpli be ame yiwo katã zina le woa me eye ɖoɖo nyuiwo le woa me, woawoe di be nye le nye ame yiwo kpɔ be yewonya mavɔ. Mise egɔmea? Egɔme nye be ame yiwo kpɔ be yewonye xɔnuwo la mete yewo tututu o. Ekema ame yiwo ka asi woa ɖokui zina nɔ le woa me be yewoawɔ dɔ ya aɖasi wo ɖokui na Mawu eye yewole didim be yewoava nye artist alo yewoanye hadzila ko na Mawu eye eme akɔ xoxoxo yenya be ne wodzina ɖe vi na Mawu hã edzɔna dzi nɛ. Ekema ame yiwo didia le woa me eye wodi be yewoayi ʋɔa tɔ ava dzi anye hadzila agbalẽa le ʋuʋu na quatrième édition eye míele kuku na mi be miana ŋkɔ eye wògasi mía dzi be troisième édition ne wòava yia, míana míana kɔnta eye fofo mi le ahada le me. Troisième édition ne yia eye xɔ eʋua tɔ. Eya ɖekɛ li ko be ŋutsu hã ate ŋu va sɔ be nenema ya menye nyɔnu ko o, ekema masɔ ƒome la ko le gake na mi. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ɖeviwo be Israel asu le subɔna le lɔlɔ̃nu ƒe hamea ƒe me. Mawu va ɖo nu be yi ke wowɔ va tɔ be ametia eƒe yi va yina eye yi dziɖula yi to le dzi. Ɖevi ne la ɖe Mawu ne eye be yi ta. Abe kaka va tɔ la eyi artiste na hamea eye ame hamea ƒe ma mi na artiste na hamea. Va ne ko be anyi artiste yɔ ne le la yi ako Mawu ne le be ma mi te le ha sumɔtɔ ko sɔ ne ami eye va tɔ be le ya si le YouTube. Ame yiwo ke wòtso me míakaka míayi ŋutsu be elia dzi míava si ha eye ha le gbɔgblɔm be Yesu ye nye xɔlɔ̃ nyuitɔ. Yesu manɔmee la, ame aɖeke mate ŋu anɔ afi sia o. Eya ta míayi asi ha be hawo le elia dzi. Maɖo ŋu be cantique ke be ha ye nɔ merci beaucoup. Kple ya míaɖe kuku na míaƒe secrétaire, pastor mi ŋutɛ kpɔ game ya o, míaɖe kuku na míaƒe secrétaire be wòa ayɔ cantique yiwo mi dza tsɔ wɔ préliminaire kudo date yi mi dza wɔ préliminaire le adedzi hamea mea, woayɔe na ame yiwo le tsitsi vi be yewoanya kpɔ woana ye kpɔ kaba woatrɔ asi yewoa dzi. Akpe na mi. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ok, woyɔm be Adakaso, menye secrétaire le comité a. Écoute, pasteur tu m'as rappelé cantique que la sort préliminaire Cantique 92, 93, kudo 95. Madame Koyeke, cantique 92, 93, kudo 95. Qui m'a rappelé date et préliminaire à la défi. Le 3 août 2025. 3 août 2025. Donc, à la difficulté d'assister à Ẹ̀mí àpẹẹrẹ lọ́dọ̀ ọ̀rẹ́ àti rẹ̀ àlọ́ lórí ọ̀nà nílẹ̀ rẹ̀ àpẹẹrẹ ti ẹ̀ha bla àṣírí ọ̀bẹ̀ àpákà ní àkóyè pẹ̀lú ìgbàna yọ̀ lọ́pàá sí ìbẹ̀rẹ̀ lẹ́nu lọ́pọ̀ ìjánu lọ́pọ̀ náà ní àpẹẹrẹ lia lia enyo Ah, pastor, o a cappella. ọgbọ́n A cappella. ńlọ ọ̀rọ̀ náà lọ́wọ́ ọgbọ́n ti ha ó yà ti ha lọ èyí ló ń lọ àwọn ti ha nílẹ̀ nílẹ̀ lọ àwọn yòókù ló máa lọ ní àwọn àkàtọ̀ láti mú ńlọ ọ̀rọ̀ lọ. Le c'est le cantique 377. Là, pendant. Yesu mi Eyo míeɖakpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe Mawu nayra mi to evia Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Zã ɖe ya miakpɔ amewo kandidawo ava le aƒedzi ƒe ŋkɔ me. Meka ɖe dzi woava woava eye míabia ɖe jury aɖe kpɔ mɔ nyuie na aƒedzi ƒe kandida ɖe va ne nu dze nɛ eye woasɔ nɛ. Teƒe ma gaƒoƒo ɖe ŋu zã. Na aƒedzi ƒe kandida va enu yi ke dze nɛ eye woawɔ na eye woasɔ nɛ. Mama ƒoƒo le fi ya wɔ ye enu ɖe dzea woava sɔe nɛ. Ema ya Ɖoɖowo le kɔsia me. Etsɔ eye nye míaƒe Biblia me gbogbo nye ƒe mesiame ŋuti kuɖa vevi míawɔ ŋutidɔ kple gbedodoɖa eye le ɣetrɔ kpadzia mía ada akpe mía srɔ̃ nu ada akpe na Mawu le alesi ke wòkplɔ mía viwo le sukuƒe ɖeka ƒe azɔlizɔzɔ me ta. Mí kple dzilawo, mí kple sukuviawo ŋutɔ be woava ne mía atsɔ akpedada na wo. Le Fransegbe sɔleme yi míewɔ va yi mea, ame yiwo dzrana nu le kua dzia, wova da akpe na Mawu be yewote dzra nu ne sukuviwo wole lãmesẽ me ƒe ɖeka, yewole akpe dam. Sukuvi aɖe yi ke yi bac deux va yia, eda akpe na Mawu be yele lãmesẽ me. Mawu kpɔ ye ta. Vɔ eya ta akpe na Mawu be ne Mawu tsɔ dziɖuɖu na yewo woƒe viwo va yɔ dɔdɔdɔa, kema Mawu yi ke le mía do nenema míele mia va mia kpem be miava ne mía ada akpe akpe ɖe wo ŋuti hena Mawu ƒe kafukafu kple dzidziɖedzi. Míegblɔe na kuku dzikanɔnɔlawo. Kpakple Mɛsia dzi le la ƒe be woakplɔ mí le eme, eye hadziha kpɔtɔeawo hã me ɖe míati amewo ŋuti hafi woava ku ɖe sɔleme. Ele na mí vevie akpe. Ŋdi sɔlemewo wole wo teƒe tso ŋdi ga atɔ̃ kple afã ku ɖa kple memlina kɔkɔe e mímewɔna ŋdi sɔleme ne wɔna tɔxɛ aɖeke meli o. Ne Aƒetɔ ɖe mɔa, ŋutɔkɔsila si ke gbɔna gbe. Lɔlɔ̃tɔwo, míaɖe Aƒetɔ ƒe kplɔ̃ ŋuti le hamenɔƒe sia me. Eya ta míele Kristotɔ gbɔ Mawu katã kpem be Mawu nakpe ɖe mía ŋuti be míate va eƒe akplɔ kɔkɔe sia ŋuti. Esiae nye gbeƒãɖeɖe gbãtɔ. Le susu ma nu la, míawo kple fia tso ŋdi ga enyi va se ɖe ga wuieve kple ga etɔ̃ va se ɖe fiẽsi ga adea, mía ado go kple nunɔlawo eye míana ƒemega. Enu eve siawo ƒo ƒu ye yɔm wole be ŋkɔyɔyɔ, kema míele nya kpem ɖe eŋuti. Nenema kee nye dzadzraɖo sɔleme. Dzadzraɖo sɔleme anɔ anyi Memleɖagbe tso fiẽsi ga ade kple afã me. Ewɔna nublanui ɣeaɖeɣiwo be àte ŋu kpɔ ame aɖewo woava kua dzi, vɔa hadziƒee woava. Ne dzadzraɖo sɔlemea ƒe ɣeyiɣi ɖoa, màgakpɔ wo le exɔa me o. Ame aɖewo dzea agbagba, vɔ ame aɖewo ya medzea agbagba tututu o. Míeɖe kuku ɖe ema ta be míava dzadzraɖo sɔleme abe Kristotɔwo ene, abe Mawu Kristo ƒe ŋutilã ene. Akpe. Nyitsɔ yɔla si ke va yi gbe. Aƒetɔa ɖe mɔ be hamenɔƒe kplɔha ɖi anyi, eye abe ale si ke wobiae tso mía si enea, míewɔ akɔdada na hamenɔƒea ƒe dɔléleasiha ƒe nuŋlɔla kple hamea ƒe gadzikpɔla, secrétaire du bureau exécutif du conseil paroissial, kple trésorier. Kema mída akpe ne ɣeyiɣia ɖo edzia, eye tiatiawo katã va nɔ wu enua, míaɖe ameawo tsɔ fia mi. Míanɔ gbe dom ɖa ɖe wo ta be edɔ si ke wowɔa, woawɔe nyuie. Yɔyɔwɔwɔ na gbedoxɔdɔa dzi yiyi. Ame yiwo katã wole edɔwɔƒe vovovowo Míele mia kpem hena ŋkɔŋɔŋlɔ na hoʋiʋli hena edɔa dzi yiyi. Míeda akpe na Mawu be etsɔa woƒo ƒu entreprise yiwo katã va wɔ soumission alo ŋlɔ ŋkɔa be yewoawɔ hoʋiʋlia. Woƒo ƒu wo ɖe gbedoxɔ me ŋutɔ eye wotsɔ dɔa tsɔ fia wo. Míegale mɔ kpɔm be ame bubuwo agava bena míawɔ hoʋiʋlia eye ame yi ke ɖu dzia, eyae axɔ dɔa eye wòawɔ to Mawu ƒe amenuveve me. Kema míaƒe dzadzraɖo le gbɔgbɔ me kple ŋutilã me le vevie, vevie, eye bena ne dɔa dze egɔmea, wòayi edzi eye wòawu enu hã. Míele ŋku ɖom edzi be ne Aƒetɔa ɖe mɔa, egbe ɣetrɔ ga etɔ̃ kple afã me mía asrɔ̃ nu le kplɔlawo, hamemegãwo kple nunɔlawo dome. Ame sia ame ƒe vava kple gamedzinɔnɔ ele vevie. Míena mienya be ŋkeke aɖe si woyɔna be Journée des moniteurs woɖe gbeƒãe va yi gake wo biabiam tso mía si be woatsɔe da ɖe ŋkeke yiwo ke gbɔna me dzi woava na míanya ŋkeke yi tututu dzi wòanɔ. Ne Aƒetɔa ɖe mɔa, Jeune Femme awɔ nutitidɔ le hamenɔƒea me afii ɣleti adrelia ƒe ŋkeke etɔ̃lia dzi. Míele wo katã kpem ɖe eŋuti. Gbedzinusrɔ̃ƒewo ava eme. Sɔhɛ ƒoƒua ƒe gbedzinusrɔ̃ƒe le Lome kple Tsedzie ƒe nutome ƒoƒua ƒe kplɔlawo ƒe kpɔkplɔ tea, woava eme le Hawotoe ɣleti adrelia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-etɔ̃lia va se ɖe blaeve-vɔ-adrelia dzi. Nenema kee nye nyɔnu tagayiwo ayi gbedzinusrɔ̃ƒe le Ŋɔtsɛ eye gbedoxɔme hadziha gã me nɔlawo woaƒe gbedzinusrɔ̃ƒe ava eme le Azãwu tso ɣleti enyilia ƒe ŋkeke wuienelia va se ɖe wuiadrelia dzi akpe. Nye tsɔ vevesese le gbeƒã ɖem Aƒetɔ Amedodi Kɔmi Roger, esi nye mía nɔvi Amedodi Kekeli ele mawunyakaka hatsotso me e fofoa megali o. Eku kɔnuawo ava le ɣletia me ŋkeke blaeve vɔ adrelia va se ɖe blaeve vɔ enyilia dzi le Danyi me wode. Nenema ke Aƒetɔ Viago Minya Zɔzɔ Michel enye aƒenɔ Viago yi ke le Yerusalem aɖiaga me eye nɔvia ɖeka hã nɔ Messager de la Paix me. Woawo ŋutɔ ƒe ɖiɖikɔnua va le ɣletia me ŋkeke blaeve vɔ adrelia kple blaeve vɔ enyilia dzi le Tablibo. Wode du me. Xɔse ŋu mele mía dome o. Woyi ɖe gblẽkɔmegã le woƒe megbemewo ƒe kpekpe kple gbebiagbalẽ ta. Hamemegã aɖewo kplɔ wo yii. Míaƒe sɔhɛ ƒoƒua, Commission Jeunesse, eɖoe be ɖekakpui kple ɖetugbui yiwo nɔa le mɔkekea me afia wo woawɔ ʋukuku sɔsrɔ̃ ƒe wɔnawo. Kema kwasiɖa mamlɛa nye yi be miava ŋlɔ ŋkɔ hena wɔna vevi sia wɔwɔ. Sɔhɛ Adziha ƒe ƒe blaene ƒe Subɔsubɔ gbãtɔ alo culte de lancement kple hadzidzi fefewɔnawo ava eme le ɣletia ƒe ŋkeke ɣleti adrelia ƒe ŋkeke adelia dzi tso ɣetrɔ ga eve kple afã me tututu. Ame yiwo le Commission Aumônerie et Diaconie me wole mia kpem le subɔsubɔa ƒe nuwuwu. Egododoa, ele vevie. Nenema ke nye kɔmisiɔn kpɔtɛawo, dɔwɔhatutu susɔewo katã, egododo li na mi le subɔsubɔa ƒe nuwuwu. Ame yiwo le kɔmisiɔa ƒe bureau me xoxo kple ame yiwo le kɔmisiɔawo me xoxotɔa kple ame yiwo gaŋlɔ ŋkɔ fifia, wole mia kpem hena edɔ tɔxɛ aɖe wɔwɔ le subɔsubɔa ƒe nuwuwu. Wobia be yewoanɔ sɔhɛ hadziha ƒe nɔƒe ou les membres des commissions. Ne mèle hadziha aɖeke me oa, nànɔ dɔwɔhatsotsoa ɖe ya me teti. Eye ne wogblɔ nya aɖea, wò tsã nàsee ase egɔme atsɔ de dɔwɔwɔ me ne míatu Mawu ƒe ha. Ele vevie. Ame yiwo ke wodzi ku ɖe agbea, Wole wo kpem be woanɔ te le subɔsubɔa ƒe nuwuwu le hadziha ƒe nɔƒe. Míayi edzi kple akpedadawo. Hametɔ aɖe si ke Mawu ve nu be exɔ eƒe ɖeka ɖe ƒe dzia, ele akpe dam na Mawu be Mawu gatsɔ hamenyɔnu aɖe le akpe dam na Mawu be Mawu gatsɔ ƒe ɖeka kpe agbenɔƒe nɛ. Ele akpe dam le nu siwo katã Mawu le wɔm na ye ta. Ebe yeƒe nu ku. Enuwo katã si Mawu wɔ ewu gbɔgblɔ na ye. Ye ta yele akpe dam kple ha alafa ene blaade vɔ atɔ̃lia ƒe kpukpui etɔ̃awo kple Psalomo blaeve vɔ etɔ̃lia. Akpedamue nye fra akpe ewo. Hamenyɔnu aɖe le gbɔgblɔm be, Le amenuveve si wòtsɔ ve nunye be Nye mɔzɔzɔ dze edzi, dɔwɔwɔ ƒe mɔzɔzɔ dze edzi ta. Mawu ve nunye be meyi dedie gagbɔ dedie. Peter mele akpe dam na Mawu kple Salomo alafa ɖeka blaeve vɔ adelia be esime Yehowa gaɖo Zion te la, míezu abe drɔ̃ekulawo ene. Fra akpewo tsɔ le akpea dam. Hamevi aɖe si ke le dzrowo de Mawu ƒe nu be exɔ eƒe blaeve-vɔ-atɔ̃, eya ta wòle akpe dam na Mawu le dɔ gã dɔ gã siwo katã Mawu wɔ nɛ ta. Eto eƒe dzilawo dzi do ɖe Mawu ƒe ŋkume be, Nye Mawue, eya ta makafui, fofonye ƒe Mawue, eya ta madoe ɖe dzi. Etsɔ fra akpe blaeve-vɔ-atɔ̃ tsɔ le akpe dam na Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Dɔla ŋutsu aɖe si ke Mawu ƒe nu be le ŋkeke siawo me, le eƒe amenuveve gã me, exɔ ƒe blaatɔ̃. Ele akpe dam na Mawu le nu dzɔtsu siwo katã wòle wɔm nɛ la ta. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, yeƒe amenuveve sɔgbɔ ɖe nye kple nye ƒomea dzi, eya ta metu nye akpedanyawo ɖe Psalomo alafa ɖeka kple etɔ̃lia dzi be, Luʋɔnye kafu Yehowa, eye nu sia nu si le menye la, mikafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Luʋɔnye kafu Yehowa, eye megaŋlɔ eƒe nyuiwɔwɔwo katã be o. Ha alafa ene bla ade vɔ etɔ̃lia, eye wòtsɔ le akpea dam. Míadzra ɖo adi le nuwuwu ewolia fra akpe wuiɖekɛ alafa etɔ̃, ewolia fra akpe wuiatɔ̃, ewolia fra akpe ewo, ewolia fra akpe asieke alafa adre, akpedada Nya aɖeke mekpe ɖe eŋuti o. Fra akpe ɖeka, akpedada bubu fra akpe ɖeka. Hamevi aɖe le akpe dam na Mawu be yekpɔ dziɖuɖu le eŋgodogbɔ me. Eya ta yegatsɔ baki yi ke gbɔna le eƒe asi me dem. Etsɔ fra akpe ɖeka tsɔ le akpe dam na Mawu. Ewolia, fra akpe eve. Fra akpe ɖeka nya aɖeke mekpe ɖe eŋuti o. Fra akpe eve ewolia, ewolia, fra akpe etɔ̃, ewolia, fra akpe atɔ̃. Lɔlɔ̃tɔwo, mi na míatsɔ ha alafa ene blaade vɔ etɔ̃lia, yeƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia ado gbe ɖa atsɔ akpedalawo katã Ade Mawu si me. Matsɔ wò ŋkɔ aɖe gbeƒãe na nɔvinyewo, makafu wò le amehawo dome. Mi ame siwo vɔ̃a Yehowa la, mikafui, mibui, misi eƒe ŋkume. Lɔlɔ̃tɔwo, mina ne míado gbe ɖa. Mawu, dɔmenyuitɔ kple amenuvela, dzidzɔ yɔ mía me fũu bena míawɔ ɖeka kple wò dɔlawo. Ètsɔ agbenɔƒe kpe ƒe na ame aɖewo. Èna ame aɖewo kpɔ dziɖuɖu le dodokpɔ me. Ame yiwo ke ɖana nu dzraa na sukuviwo hã wole akpe dam na wò. Dzilawo wɔ ɖeka, nufialawo hã wɔ ɖeka eye ƒomeawo katã wɔ ɖeka le akpe dam na wò. Azɔ, se míaƒe dzi ƒe nyatiwo le ememe eye míaƒe subɔsubɔ wòazu veve lilili ava gbɔwò. To ya me nàgawɔ nu geɖe na mí eye míatsɔ nubablawo ava ŋkuwò mee kple aseyetsotso kple dzidzɔkpɔkpɔ, ne míatsɔ bubu, ne míatsɔ dodoɖedzi, ne míatsɔ aseyetsotso ava wò aƒe me. Xɔ míawo ŋutɔwo abe akpedada ene, eye nàto ya me aɖaƒo agbowo le ŋgɔ na mí, ne míatsɔ ŋutikɔkɔe kple bubu kple dodoɖedzi na wò, Eɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbea, ɛɛ, hadzihawo wodzi ha vevietɔ mía nɔvi Biblia habɔbɔwo, edzɔ dzi na mí, míƒo asikpe na wo. Vɔa, ɛɛ, míagaƒo asikpe na wo ɖe edzi wu le esi ke míabia wo ta se, ame yiwo ke va sɔlemea, míabia wo ta se le Biblia habɔbɔ me be wosɔ gbe mahã. Ŋkɔ ɖewo lia, woɖina wo nɔnɔewo. Ke woa ne mele wo yɔm woanya be yewo va. Agbabi adzo, agbabi le Biblia habɔbɔ me. Akpabli tsã li, agbabli tsã li. Wo keke wova sɔleme aɖea? Ɔ, nye me ne wɔ wo wo amewo ŋutɔ va. Hã wo ŋutɔ va kɔ asi dzi. Eƒu sese edza va tsɔtsi aɖea? Eƒu sese va kɔ awu vi magi nɔ na ɛ va. Dada do ɖe ame vɔ eva. Nya dziwo kpɔ. Dada zu ŋkpɛ eva. Dada kpɔ ya me le kpɔm la. Dada nɔ eva tsɔtsia. Dada kokoroko eva tsɔtsi aɖea? Ʋɔnyiglo eva azãleti eva tsɔtsia? Dada dzra eva aku dada Essien eva tsɔtsia? Tse kpo didi eta va lea? Mawu la ƒe nya nu be miabia wo ta se, ame yiwo meva oa, bena míekeke míaƒo ƒu ne míawɔ Mawu ƒe alẽha Eɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míayi subɔsubɔa dzi kple hadzihawo ƒe hadzisiwo. Agbe. Agbele Yesu si xɔna ame sia ame. Wese o, ana wo. Wese o, ana wo, eye nanɔ agbe. Agbele Yesu si xɔna ame sia ame. Wese o, ana wo. Wese o, ana wo, eye nanɔ agbe. Agbele Yesu si xɔna ame sia ame. Wese o, ana wo. Wese o, ana wo, eye nanɔ agbe. Agbele Yesu si xɔna ame sia ame. Wese o, ana wo. Wese o, ana wo, eye nanɔ agbe. Agbele Yesu si xɔna ame sia ame. Atɔ mina míase míaxlẽ míaƒe ŋgɔdo mawunya eveawo. Gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta enyi tso kpukpui evelia kple etɔ̃lia kple wuiɖekɛ va se ɖe wuienelia dzi. Evelia le Paulo ƒe agbalẽ gbãtɔ si wòŋlɔ ɖo ɖe Korintotɔwo ta ewolia tso kpukpui wuiadelia kple wuiadrelia dzi. Do ŋgɔ na siawo la, mina míado gbe ɖa. Yehova, mía Mawu kple Fofo si le dziƒo, míeva afi sia be míase wò nya nyui la kple nu si nye wò lɔlɔ̃nu. Na dziƒonunya vavãtɔ nyagblɔla la bena wòagblɔ wò nya la tso dzi me, eye dzo nanɔ eme. Ʋã míaƒe dziwo bena míase wò nya la kple toɖoɖo, axɔe ɖe míaƒe dziwo me, eye wòatse ku nyuie le dzigbɔɖi me to Kristo mía Ɖela dzi. Amen. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia tso kpukpui eve va se ɖe etɔ̃lia dzi. Mele exlẽm le gɔmeɖeɖe yeyea me. Tanya, Anyigba nyui si woaxɔ. Ɖo ŋku mɔ didi si miezɔ ƒe blaene sɔŋ to gbedadaƒo la dzi. Yehowa wò Mawu la kplɔ wò alea be yeabɔbɔ wò ɖe anyi ado wò kpɔ, ne yeanya nu si le wò dzi me, eye yeakpɔ ɖa be àwɔ yeƒe sewo dzi loo alo màwɔ wo dzi o mahã. Ebɔbɔ wò ɖe anyi na dɔ wò, eye wòna mana si miawo ŋutɔ kple mia tɔgbuiwo siaa mieɖu kpɔ o la mi mieɖu. Ewɔ esia be yeatsɔ afia wò be mele be amegbetɔ naɖo ŋu ɖe nuɖuɖu ko ŋu be eyae na yele agbe o, ke nya sia nya si Yehowa gblɔ la boŋ ye na yele agbe. Amen. Evelia le Paulo ƒe agbalẽ si wòŋlɔ ɖo Korintotɔwo ta ewolia tso kpukpui wuiade va se ɖe wuiadrelia dzi. Emenyawo. Ne míeno nu le kplu si dzi mí katã míebia yayra ɖo la nu, ekema míekpɔa gome le Kristo ƒe ʋu la me. Nenema ke míema abolo na mi mieɖu la, ekema míekpɔa gome le Kristo ƒe ŋutilã me. Togbɔ be miesɔ gbɔ hã la, esi wònye abolo ɖeka ko ŋudɔ míewɔna ta, mí katã míezu ŋutilã ɖeka. Amen. Míayi edzi kple ha alafa atɔ̃ wuienyilia, kpukpui gbãtɔ kple evelia. Nu ka nyo wu Mawu lɔlɔ̃a? Nu ka vivia wu ƒe nya si me míekpɔa nu nyuiwo tsona hena míaƒe luʋɔwo? Woayra ame si wodia dziƒonuwo gbãgbiagbã. Ha 542, kpukpui gbãtɔ kple eveawo. si Yohanes ŋlɔe ene la me. Yohanes ƒe agbalẽ ta adelia tso kpukpui blaatɔ̃ vɔ ɖekɛlia va se ɖe blaatɔ̃ vɔ enyilia dzi. Nya nyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene ta adelia tso kpukpui blaatɔ̃ vɔ ɖekɛlia va se ɖe blaatɔ̃ vɔ enyilia dzi le gɔmeɖeɖe xoxoa me. Nyee nye agbebolo la, si ɖi tso dziƒo va. Ne ame aɖe ɖu abolo sia ƒe ɖe la, anɔ agbe tegbetegbee, eye abolo si na ge mala ɖe xexeame ƒe agbe ta la, enye nye ŋutilã. Azɔ Yudatɔwo he nya le wo nɔewo dome gblɔ bena, Aleke ame sia ate ŋu ana eƒe ŋutilã mí be míaɖu mahã? Tete Yesu gblɔ na wo bena, Vavã, vavã mele egblɔm na mi bena, Ne menye ɖe mieɖu Amegbetɔ Vi la ƒe ŋutilã, eye mieno eƒe ʋu o la, ekema agbe aɖeke manɔ mia me o. Ame si ɖua nye ŋutilã, eye wònoa nye ʋu la, agbe mavɔ le esi, eye nye la mafɔe ɖe tsitre le nuwuwuŋkeke la dzi. Elabena nye ŋutilã enye nuɖuɖu vavã, eye nye ʋu enye nunono vavã. Ame si ɖua nye ŋutilã, eye wònoa nye ʋu la, enɔa menye, eye nye hã menɔa eme. Sigbe ale si Fofo gbagbe la dɔm ɖa, eye nye la mele agbe le Fofoa ŋuti la, nenema ke ame si ɖuam la, eya hã anɔ agbe le ŋutinye. Esiae nye abolo si ɖi tso dziƒo va, menye abe esi fofoawo ɖu eye woku la ene o. Ame si ɖu abolo sia la anɔ agbe tegbetegbe. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me, mawunya etɔ̃lia si míexlẽ fifia enye Yohanes ƒe agbalẽa ta adelia ƒe kpukpui gbãtɔ va se ɖe blaeve-vɔ-ɖekɛlia dzi me nyawo ƒe dzi. Eva eme be Yesu nyi ame akpe nanewo kple abolo atɔ̃ kple tɔmelã eve. Ale ameha yiwo ke ɖu abolo atɔ̃awo kple tɔmelã eveawo eye wogasusɔa, evivi wo nu. Ale be eye ŋu kea, wogatsi Aƒetɔ Yesu yii. Fi yi woɖu nua le va yia, eyi woyia, womekpɔ Yesu kple nusrɔ̃lawo le teƒea o. Woke ɖe eŋuti be woɖɔli teƒe. Wodzo yi ɖe Kapernaum. Ale amehawo hã wodze tɔdziʋuwo me eye wotsi Yesu yi. Eye wova ke ɖe Yesu kple nusrɔ̃lawo ŋu le fi yi wodzo yia, wogblɔ ne Aƒetɔa be, Rabi, ɣekaɣie nèva afi sia? Míele dziwò mee. Enya yi ke Yesu tsɔ ɖo eŋu na woa, eyae nye be, Vavã, vavã mele egblɔm na mi bena, miele dziyem, menye bena miekpɔ dzesiwo o, ke boŋ bena mieɖu aboloawo ƒe ɖe, eye mieɖi ƒo. Vɔ magblɔ na mi miase nyuie be, ele na mi be miadze agbagba. Menye ɖe nuɖuɖu si gblẽna ta o, ke boŋ ɖe nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ la ta, esi Amegbetɔvi la lana mi. Ẽ, Yesu ƒe nyaŋuɖoɖoea, eme mekɔ na ameawo wɔe be enyadɔdɔ ge ɖe ta woawo ŋutɔwo wo ɖeɖe dome evelia ku ɖe Yesu ŋuti. Yesu ƒe nyaŋuɖoɖoa nu ka wòdi be yeagblɔ? Ɛ̃, Yesu ƒe nya ya yi wòtsɔ ɖo nya ŋuti na woa, eɖee fia be ame geɖewo le ameha me siwo ke wokplɔ Yesu ɖo menye le xɔse si su wo si ku ɖe Yesu ŋuti la ta o, ke boŋ le egotanuwo ŋuti, ŋutilãme nuwo ŋuti, abe ale si wòle egbe. Ame geɖewo le duɖime keŋ, gbedoɖaƒe, etodzi kple bubuawo, kple eya ko be makpɔ srɔ̃ŋutsu alo srɔ̃nyɔnu aɖe. Ẽ, agbea nedze edzi nam le nukpɔkpɔ gome. Ale mawunya yiwo ke ne wogblɔ be ne èva ye asaɖa maa, màganye ahedala o kple bubuawoa, ɛhɛ̃, woawo dim míele be míase. Ke Mawu ƒe Nya, si ke nye nyateƒe ƒe Nya, si ke nye gbɔgbɔ kple agbea, míekplii tsɔ da ɖee. Edze abe ɖe hamea hã de dzesi nu ya tɔgbe le mía me. Eya tae egbe wole nyati sia tsɔm na mí be, Ɖu agbebolo la kple xɔse, ekem nànɔ agbe. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Ne míetsɔ abolo le hahomea, enye nu sia nu yi ke ko nye ŋutilãmenu míeɖuna be míaɖi ƒo. Ne míexlẽ Mose ƒe Agbalẽ Gbãtɔ ta etɔ̃lia ƒe kpukpui wui asiekelia, Lododowo ƒe agbalẽ ta adelia kpukpui enyilia, Gake le dzi mea, Ne woyɔ abolo la, elɔ nu sugbɔ ɖe enu. Abolo nu yiwo ƒoƒu wɔea le amegbetɔ ƒe nyenye kple hiahiãwo nua, wonye nu yiwo ke hiã ame le gbɔgbɔme kple ŋutilã gome be wòate ŋu ade blibo. Eyae woyɔ be abolo azɔ. Míenyae be amegbetɔa menye ŋutilã ɖeɖe koe wɔe o, ke boŋ gbɔgbɔ kple luʋɔ woƒo ƒu kpe ɖe ŋutilã ŋuti eye wowɔe. Nenema ke ŋutilã ƒe nuhiahiãwo, nubiatsoamesiwoa, woto vovo, eye nenema ke gbɔgbɔ kple luʋɔ hã, nu yiwo ke hiã nɛa, woto vovo tso ŋutilãmetɔwo gbɔ. Eye Paulo be, Wo. kpakple evea woawo nye adika ɖe wo nɔewo ŋuti. E Ne dɔ wu mí le ŋutilã nua, míeɖua akple, ɖua fufu kple bubuawo, míenoa nu, gake emegbea edɔ gawuna mí. Yesu le gbɔgblɔm be nuɖuɖu aɖe li si ke nye gbɔgbɔmetɔ, eya nenye be woɖui la, edɔ megawu ame o. Eyae nye agbe bolo si ke ƒe nya gblɔm enyatia le na mí. Eye agbe bolo ya yi ke nye gbɔgbɔ me nuɖuɖu kple nunyiame la, Yesu be yi ɖeka koe nanɛ. Ale ne míetrɔ va mawunya etɔ̃lia gbɔa, le Yesu kple ame yiwo ke le nya dɔm kplii ƒe dzeɖoɖowo mea, Yesu yi edzi eye wògblɔ na Yudatɔwo be, Nyee nye agbe bolo la si ɖi tso dziƒo va. Ne ame aɖe ɖu abolo sia ƒe ɖe la, anɔ agbe tegbee tegbee. Eye abolo si na ge mala ɖe xexeame ƒe agbe ta enye nye ŋutilã. Kpukpui blaatɔ̃ vɔ ɖekɛlia, egayi edzi eye wògblɔ na wo be, Ne menye ɖe mieɖu Amegbetɔvi la ƒe ŋutilã eye mieno eƒe ʋu o la, ekema agbe aɖeke manɔ mia me o. Kpukpui blaatɔ̃-vɔ-etɔ̃lia, Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Biabiae nye be, Aleke Yesu la ate ŋu atsɔ eƒe ŋutilã ana be woneɖu? Yudatɔwo hã wowɔ biabia ya, woaɖu amegbetɔ ƒe ŋutilã ano eƒe ʋu, le eyime Mawu ƒe se gblɔ be womegano eʋu o. Nenye be míexlẽ Mose ƒe Agbalẽ Atɔ̃lia ta wuievelia ƒe kpukpui wuiadelia. E, enya ya ale yi Yudatɔwo wose egɔme ɖoea, eyae nye be gbã, Yesu le gbɔgblɔm na yewo be amewulawo yewonye. Egɔmee nye be hafi nàɖu ame la, ano ame ʋua, ele na wò be nàwu amea. Wose eme be ele gbɔgblɔm na yewo be adzetɔwo yewonye. Vɔa ɖe, nu ka Yesu di be yeagblɔ? Ne Yesu gblɔ be abolo si ke na ge yeala, eyae nye yeƒe agbe si na ge yeala ɖe xexeame ta, yeƒe ŋutilã yi ke yeatsɔ na ɖe xexeame ta, Enɔ nu ƒom ku ɖe eƒe vɔsa, fukpekpe kple ku si wɔ ge wòala ɖe xexea me ta hena míaƒe ɖeɖe. Ke ma ne Yesu le gbɔgblɔm be woaɖu yeƒe ŋutilã, ele fiafiam be Woakɔ vɔsa si wɔ ge yeala dzi ase. Bubu eyae nye be ame nalɔ̃ be eye Kristo yeakpɔ nɔƒe le eƒe agbe me. To ema mea, gadede nyuitɔ nanɔ ye kpakple ame ma dome, si ke anye gbɔgbɔme ƒe gadede. Lɔlɔ̃tɔwo, nu yiwo ke mía akɔ ɖe mía ɖokuiwo me Yiwo ke awɔe be kadede nyuitɔ naɖo míawo kple Kristo domea, woƒe gbãtɔa eyae nye Mawu ƒe Nya gbagbe. Yesu Kristo, eyae nye Mawu, Enya mavɔ ma si ke trɔ zu ŋutilã le mía dome. Ke na gbɔgbɔme nuɖuɖu gbãtɔ si ke hiã na Kristo dzixɔselawoa, eyae nye eƒe nya. Ne míexɔ Kristo ƒe nya ɖe mía ɖokuiwo me la, ekema míexɔ Mawu kple Kristo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖe mía ɖokuiwo me. Eye nu yiwo ke ƒo ƒu wɔ Mawu ƒe nya, eyae nye eƒe ɖoɖowo, esewo kple nufiamenyawo. Eyime Israel-viwo wodo go tso Egiptea, womekpɔ bɔbɔ nɔ anyi ɖe teƒe aɖeke ne woawɔ dɔ aɖu nu o. Eyi dɔ wu wo le gbea dzia, ŋuɖoɖo yi ke Mawu kpɔ le ɣemaɣi me yae nye be yeana be mana nadza tso edzi na wo ne woaɖu, eye woɖui. Ẽ, le afii, ele dzedzem le nyanyuia me be Yesu yi ke le gbɔgblɔm be yenye agbebolo si ɖi tso dzi va. Eyae nye mana ma si ke Israel-viwo ɖu le egbea dzi ƒe vɔvɔli. Mana ma zi ale yi ke woɖunɛa, edzɔ gawuna wo, eye wòle be ne ŋu kea, woagayi aɖafɔe ɖe ŋkeke ɖeka ƒe ɖoɖo nu. Ke azɔ Kristo Yesu ezu mana vavã yi ke wòle be Kristotɔwo naxɔ ɖe wo ɖokui me. Ale tso ema dzi, nenye be Yudatɔwo woxɔ Kristo abe mana vavãtɔ ma enea, womaganɔ agbe ɖe ŋutilã me bolo ɖeɖe ko ŋuti o, ke boŋ ɖe enya sia nya si dona tsona Mawu ƒe nu me la ŋu. Ale woakpɔ egbɔ be nenye be wova yi ɖo woƒe anyigba dzi eye wokpɔ gbɔdzɔe eye enuwo le edzi dzem na wo la, womegaŋlɔ Mawu be be yewonɔ gbedzi, yewomewɔ dɔ kpɔ vɔa Mawu kpɔ yewo ta yewoɖu nu o. Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me, aleke wòle le míawo mía gbɔ egbe? Ne míele nyanyuia mea, míenyana be Mawu li. Vɔ ne gayime ye nuwo menya le edzi dzem na mí koa, míeŋlɔa Mawu be mímeganyana gbedoxɔ me mɔ o. Mawu subɔla do gbe ɖa gblɔ be, Mawu megana yi ahedada ne yeava yi ɖe fifi ge awɔ nu vɔ̃ o. Vɔ nenema ke megana yi nukpɔkpɔ hã akpa wòatɔ eme ne yeva ɖu nu ɖiƒodoa, yeabia se be, Wò me kae nye Mawu mahã? Lɔlɔ̃tɔwo, nu sia nu le ɣesiaɣi. Aleke keakee enuwo anɔ hã, ele be míanya be Mawu tɔ míenye. Ẽ, ne míeva Paulo gbɔa, le nu yi wògblɔ nua, ele fiafiam be agbebolo si ƒe nya gblɔm Kristo le hã enye nuɖuɖu kɔkɔe si wòɖo anyi ɣeyiɣi ʋɛ aɖe do ŋgɔ na eƒe vɔsakua. Eyi ke míexɔna to abolo ŋutɔŋutɔ kple wain. Ale Paulo le eme ɖem na mí be, Ne míeva Aƒetɔa ƒe kplɔ̃ ŋuti eye míeɖu aboloa la, si ke woyra, ekema míele Kristo ƒe ŋutilã ɖum. Nenema ke ne míeno wain si ta woda akpe ɖo la, míele Kristo ƒe ʋu xɔm ɖe mía ɖokuiwo me. Aboloa kple wain si ke woyra ezu gbɔgbɔ me nunyiame na mí eye wòle be ɣesiaɣi míanɔ exɔm ɖe mía ɖokuiwo me be agbe ne wòanɔ mía me. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Azɔ ne míele gome kpɔm le abolo kple wain si sɔ kple Kristo ƒe ŋutilã kple eƒe ʋu mea, ele fiafiam be míebla nu kple Aƒetɔa eye míeɖu dzo kplii. Le eyi be míeɖu dzo kplii ta, ele be enya yiwo me míese hafi lɔ̃ be míaɖu dzo kple Aƒetɔa, míalé nya mawo me ɖe asi. Ne gbe yi gbe wòva eme be míeda. ɖoɖoawo dzia, kema hẽ edzo yi míeɖua míekplii eye eme nu ate ŋu adzɔ ɖe mía dzi ƒã. Eya Paulo gblɔ ɖe Korintotɔwo be, Le eyime ame aɖewo le eɖum eye wole enom madzemadze ta, mia dome ame aɖewo wozu dɔnɔwo, ame aɖewo woƒe lãme tu eye ame aɖewo gɔ̃ hã wo menye le ŋutilã me kokoko o, le gbɔgbɔ me. Lɔlɔ̃tɔwo ta, nenye be míese me be Kristotɔwo míenyea, ele be míabu míaƒe Kristotɔ gbenɔnɔa ŋuti. Aleke míele le Kristoa ŋuti o? Ne míexɔ yeƒe nya ɖe mía ɖokuiwo me, yeƒe gbɔgbɔ le mía me, abolo kple wɛa, yeƒe ŋutilã kple ʋu le mía me la, ke ma efia be míawo kple ye dome kadedea ele kplikplikpli. Aleke wò kple Mawu dome kadede le egbe? Èvana afia vɔ ne èdzoa, ègayina gbɔgbɔ bubuwoa? Yi ke nye nu gbegbe le Aƒetɔa gbɔa ƒe nɔnɔmea? Ele be nàbu eŋuti nyuie. Azɔ nenye be míele aboloa ɖum eye míele wɛnya nom la, ele eɖem fia be míezu ɖeka kple Kristo. Eye ne míezu ɖeka kple Kristo la, Mí ame yiwo katã va le kplɔ̃ ŋuti demea, míezu ɖeka le Kristo me. Le eya nu, mele be mama edzrenyawo nanɔ Kristo hame la me o, elabe míezu ŋutinuwo le ŋutilã ɖeka ŋuti. Biabiae nye ya be, afi ka dzrenyawo le totom le gegem le Kristo hame me? Eye tɔxɛ, medi be magblɔ be míaƒe Togo Presbyteria Nyanyui Hamea lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Mina ne míalɔ̃ axɔ Kristo si nye agbe bolo la, míanɔ agbe abe Kristotɔwo ene, eye míatsɔ míaƒe ŋutete kple ŋusẽwo aƒo ƒu hena míaƒe hamea ƒe tutu. Gbɔgbɔ Kɔkɔe nado ŋusẽ mí le esiawo katã wɔwɔ me. Amen. kpɔ ɖe megaɖo ŋku ɖe gbe dzi la. Ɛɛ gayo nɔ exɔme gama la kama gbe dzia. Ɛhɛn. Eya asra ye o. Le 6 juillet 3h30, mi va miakpɔ ɖe me gblɔ o la. Ame kpɔkpɔ ɖe le 6 juillet miakpɔ le kpea dzi. Ele veve ɖe tɔ. Aa akuli kple kɔpu eye vi sɛnsa ɖeka eve. Mi fra mi sugbɔ ŋutɔ. O mlɛ ɖe mi ɖo ye hã. Mi sugbɔ ŋutɔ. 2000 ɖeka akuli kple kɔpu 2000 ɖeka 2000 eve 2000 2000 etɔ̃. Kpeɖeŋutinye kpeɖeŋutinye ɛhɛn eke gaba nusese tɔwo sugbɔ ah ɛtsɔ ba ɔmɔ ame eve tso la xɔ dada nyɔ le dzre dzi mo meke ɛɛ tso la xɔ dada aŋuti orange j'ai une orange et je la mange. Quel fruit délicieux, j'aimerais bien trois. Oh, vous allez me dire deux. Oh, si tu as un si tu Eyi dzi, 200. Ɖetugbi la mi ɖo. Mille francs ɖeka, aŋuti, mille francs eve, etɔ̃, meka yi. Mene kɔ si dzi. Force d'intervention rapide. Force de menye be gamatɔ me lolo. Gali me wɔnɛ. Gali na kple kpɔ sɔgbɔ le kuvi le koa. Evɔ. Vɔ ne tsi mele kpɔ ganui o. Eyi dzi 300 ɖeka sɔ ɖe dzi yiƒle galia la. Etrewo. Mille francs. Etrewo mille francs ɖeka. Etrewo mille francs eve. 2000. Etrewo. Sɔgbɛ yi wòle srɔ̃tɔ gege. 2000 ɖeka. 2000 eve. Akpe eve. Etrewo. Etɔ̃ ne ŋkɔ si yie. Melɔ̃. Melɔ̃ o. Melɔ̃ ŋutɔ. Melɔ̃ wo paa. Ne eʋli na tɔtɔ la galɔ̃ ɖe edzi. Ƒli ɖe kɔ ɖa. Ela galɔ̃ ɖe edzi. Sisa. Melɔ̃ ŋutɔ. 300 ɖeka. Melɔ̃ ya. Nu ɖe o. Ɖetugbui va va. Esugbɔ nɔ mi sa. Akpe ɖeka yɔ. Ɔgege 300. 500 tɔ sugbɔ. 2000. Nene anyo. Kɔse ʋlele. Kɔse ʋlele. Ʋle kɔma la nɔ ɖe dzi o hã. 2000 ɖeka. 2500. Ɛhɛn. Lɔlɔmɔ la le dzi me. 2500 ɖeka. Melɔ̃ o. Melɔ̃ ŋutɔ ɖo. 2500 eve. 2500. 2500. Etɔ̃. Ɖeka me kɔ si dzi. Isa ba wɔ be. Ɛɛ. Blafo. Eyi 200. Ebli me wɔnɛ. Bli fa zogbe. 200 ɖeka. Eve. Nene. 500. Rɔba mele me o. Ne rɔba me kɔ la, kɔ tu le rɔba ke. 500 ɖeka. 500. 600. 1000 francs tɔ. 1000 francs ɖeka. Meke ya. Kɔe na xɔ dada. Ɛɛ. Agbadze wɔ ya. Kusuli wɔ ya. Aha. Ele ƒle kɔnɔ nɔ ƒle ke o. Agbadze wɔ ya. Chaque 3 jours, anɔ ɖɔli. Yɔ gana ƒe. Sisa. Yɔ gana ƒe la. Eɖo kuma kpa ɖeka. 3000 ɖeka. Awo. 3000 ɖeka. Awo, trois places ye. 3000 ɖeka. Mi yɔ gana mi ta su vovo la. Nene. 3000 ɖeka. Eve. Nene. 5000. Mi kpɔm la. 5000 ɖeka. Akpa atɔ. Ɖeka. Akpa 500 de dzi. Ouais. Eh, monsieur le président. 5500 ɖeka. 5500 eve. Nene. Mazu 6000 dzi hã. 6000, voilà. Un. Deux. 6500. Ça vient. 7000, oui. Another one. 7000 ɖeka. Eve. Evɔa. Mazu amewo na mo. Amewo dzi me hafi lo. Ame ɖe kɔ si tɔ tɔ yi axɔ gaba. Ewoe eye aganya kpɔtɔ lo. O. Le ʋlʋ edzi lɔnɔ miɔ ɖe aba dzi. Yɔ ga ŋutɔŋutɔ ko naxɔe. Mi se gɔme ɖa ɖe. Wɔn kpɔ ɖe mi kɔ se gbe ke ke yɔ. 5000. Ɔ mi da portable ɖe la. Dzi. 5000 ɖeka. Eve. Nene. 6000. Kpɔtɔ ya lo. 6000 ɖeka. 6000 eve. O. Ewa. Mudema. Mudema kpem. Ayo. Ok. Ame aɖe. 5000. Oui. On est venu faire 7000 ɖeka. 7000 eve. Nene. 8000. Oui. Awɔ nene ɖeka ko. Awo nene. 10 000. Awo passe. Here. 12 000. 12 000. Ama me be ma lo. Nene. Mi se ganya yɔ nam la, me se nyiu. Ela 12 000, ama me be yɛ. 13 000. Mi kɔ 2000 akpe na zi ɖeka. Me hiã ga sugbɔ. Mi kɔ dɔ gbogbo elia. Me hiã ga sugbɔ. 13 000 ɖeka. 13 000 eve. 13 000 evɔa. Ah, ame be vɔ lo. Nye ŋutɔ be vɔ lo. Bon. Ah, ne ya nɔ dessert la papa ya. Ama ame tɔ ye kple kɔpu le ti sa. Eya me la ta ɖeka tɔ ɖe alo ne wɔye nema. Kple eƒo kple ewɔ kple lɔnɔ katã me. Yɔ gakɔ le aƒe zi ɖeka. Oh, merci, merci. Agba ame tɔ kɔpu kple ti zã. Nene 3000, 3000 ɖeka, 3000 eve, 5000, 5000 ɖeka, 5000 eve, 10 alo 6. Ame wɔ lɔ ma de, ama dea, nɔnɔ nyui. 6000 ɖeka, ìgbà wò fɛ nínú. 6000 eve, sisa. Nene. 6000 ɖeka, 6000 eve, 6000. Etɔ sisa ɖe ma dzo. Ame ɖe kɔ si dzi vie. Mide mo to, ne míatsɔ nana ɖo Kɔkɔetɔ la ƒe ŋkume. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, mída akpe na wò eye mígado wò ɖe dzi le nu siwo nèle wɔwɔm na mí tso ŋkeke yi ŋkeke. Mègblẽ mí ɖi ati ƒuƒlu kpɔ gbeɖe o. Eye nètsɔa nane kokoko dea míaƒe kotokuwo me bena míawo hã ne míeva subɔsubɔƒea, míate ŋu adzɔ nane, elabena míenya bena ewò manɔ eme la, mímate ŋu wɔ naneke o. Eya ta míeda akpe na ɖe, míeda akpe na wò ɖe nu siwo katã nèna mí la ta. Aƒetɔ, wɔ na mí godoo to mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míeɖo ta gbedodoɖa ƒe ɣeyiɣi. Ha 580 ƒe kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia. Ekema miado gbe ɖa. Ɖo to nàse Yesu yɔwòm. Vɔ la va eyɔwòm. Gbe sia yina na wò dodo ke nètsia tre ɖe eŋu ɖaa. Yesu le ʋɔa ƒom hele eƒom. Gabla nàʋui nɛ kaba, eye nu nyui vavã aklẽ abe ɣe ene na wò. mía dome ame sia ame nayi ɖe eɖokui me wòaƒo nu kple Aƒetɔ la, si ƒe ameyɔgbe gale ɖiɖim na mí to eƒe Nya me. Enya le mía kpem be míaɖu Kristo agbebolo la kple xɔse be míanɔ agbe. Kristo le wò dzi ƒe ʋɔtrua nue le eƒom. Ɖo to eƒe gbe nàɖui nɛ. Wòage ɖe eme akpɔ nɔƒe le mewò to eƒe Nya la me, to Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ me, to nuɖuɖu kɔkɔe si nèxɔna edziedzi to abolo kple wain me. Ale be nàzu ɖeka kpakplii. Nànɔ eme alé nubabla me ɖe asi. Ne nuwo nyo alo wogblẽ hã, Nanɔ Kristo ko yome. Mègaɖe mɔ beble gbɔgbɔ aɖeke nakplɔ wò yii o. Azɔ esi nèlɔ̃ be yeawɔ Aƒetɔa ƒe lɔlɔ̃nu alea ta, èkpɔ mɔ be nàtsɔ wò hiahiãwo aɖo eŋkume. Ele klalo be yease eye yeaɖo eŋuti na wò. Mawu mía Fofo mavɔmavɔtɔ, wò si le ɖeka kple Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Míegale akpe dam na wò le wò lɔlɔ̃ manyagblɔ kple wò amenuveve sɔgbɔ si nèɖe fia xexea me tso gɔmedzedzea ke la ta. Èɖe ɖokuiwò fia Israel-dukɔ abe fofo ene. Nènɔ kplii le gbea dzi. Nèna be mana edza tso dzi eye dukɔ la ɖuna gbe sia gbe se ɖe esime woɖo afɔ ŋugbedodonyigba la dzi. Esi ɣeyiɣi de be wò ŋugbedodowo nava eme, Nèna be Nya mavɔ la trɔ zu ŋutilã, si nye Vi la, si nye Yesu Kristo, si va xexea me abe Ɖela kple Aƒetɔ ene. Etsɔ eɖokui sa vɔ to eƒe ŋutilã tsɔtsɔ ke ɖe mía ta me, eye wòkɔ eƒe ʋu ɖi hena mía nu vɔ̃wo ƒe keke. To vɔsa sia me, ezu abolo vavã si ɖi tso dziƒo va, si dzi wòle be míaxɔ se, eye míaxɔe ɖe mía ɖokuiwo me to eƒe Nya kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe me. To eƒe ŋutilã kple ʋu si míexɔna to abolo kple wain la me, ale be agbe mavɔ ne wòasu mía si. Aƒetɔ, Èle mía yɔm be míalɔ̃ axɔ abolo vavã ya, agbebolo aɖu be míanɔ agbe. Aƒetɔ, zi geɖe ne míese wò nyawo alea, gbɔgbɔa nɔ lɔlɔ̃m. Nu yiwo katã awɔe be ŋutilã nagbɔdzɔ, be míatra mɔa te wo ɖa atso mía gbɔ. Madzɔkpɔwo neva dzɔ faa, ŋutilãmedɔ newu mí faa, xexemenuwo nehiã mí faa, Kristo tɔwo ko míanye, eya nye míaƒe adzɔgbeɖeɖe. Gake Aƒetɔ, ɖo ŋkui be ŋutilã kple gbɔgbɔ míenye. Ne ètsɔ gbɔgbɔme tɔ na mía, na be wòagba go na mí ɖe ŋutilã me. Míeto eya me tsɔ míaƒe nyawo le asiwò me dem, míaƒe dzimedidiwo, eye wonye nyuietɔwo, na be woava eme na mí. Fi yiwo ke xaxawo le, Kristo ge ɖe eme be ŋuɖoɖo sɔsɔetɔ nava. Míetsɔ xexeame ƒe howɔwɔ le asiwò me dem, etsidzadza kple eƒe nu gbegblẽ. Fofo míeɖe kuku kpɔ mía ta dedie be dzɔgbevɔ̃ewo nato mía ta ayi. Míele akpe dam na wò be nèkplɔ viwòwo sukuviwo le sukuƒe ya me ƒe nuwuwu dodokpɔwo wole eme vam keŋkeŋ tɔxɛ. Míetsɔ enumetoto ƒe ɣeyiɣiawo na BEPC, CPD kple BAPD ƒe dodokpɔwo le asiwò me dem. Aƒetɔ, nàdo ŋusẽ nufiala yiwo ke ato nuawo me be le nuwuwua akɔntawo nade dzi ƒo na mí. Míetsɔ hamenɔƒea le asiwò me dem. Ɣeyiɣi si me míele dzadzram ɖo hena míaƒe gbedoxɔdɔawo dzii, Aƒetɔ, míetsɔ dɔwɔƒe yiwo katã va ŋlɔ ŋkɔ be míawɔ tiatia le wo domea le asiwò me dem. Gbɔgbɔ Kɔkɔe kple le mía me nàto mía dzi be míaƒe asi nadze ame yi ke wò ŋutɔ nètia da ɖia dzi be le nuwuwua bubu wòanɔ wò ŋkɔ ŋuti. Kɔsiɖa yeyea le asiwò me. Nɔ mía gbɔ nàkplɔ mí to eme dedie to Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu. Míado Aƒetɔa ƒe gbe ɖa agblɔ be, Mía Fofo si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ, wò fiaɖuɖu nava, wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi abe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míaƒe nu sia su mía ŋu la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, abe ale si míewɔnɛ ne míetsɔ ɖe ame siwo da vo ɖe mía ŋuti la ene. Ɖu Kristo agbebolo la kple xɔse, ekem nànɔ agbe. Mixɔ Mawu ƒe yayra. Ŋutifafa Mawu la ŋutɔ nakɔ mia ŋuti keŋkeŋ. Míedzra miaƒe gbɔgbɔ, luʋɔ kple ŋutilã blibo la katã ɖo, mokaka aɖeke manɔŋutɔe, halase gbe si gbe mía Aƒetɔ Yesu Kristo wòagatrɔ ava la. Amen. Ha alafa ade bla ene vɔ enyilia gbeɖiɖi de kpukpui etɔ̃awo kplɔm dedie wò nye Yehowa Mɔzɔla menye l'afii. Thank you.